Umuthi thoko iria turamurika ni thoko ya Makutano Embu, Gikomba Nairobi, Kawangware kaunti-ini ya Nairobi, thoko ya Olorunga kaunti-ini ya Naikuru na thoko ya Kitale kaunti-ini ya Uasin Gishu, tukiringithania mathogora ma irio nyumu ta uria maheanitwo ni Ministry ya Agriculture guku bururi-ini. Mboco muthemba wa Mwitemani ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Makutano rirendio ciringi 7,200, Olorunga rikendio ciringi 7,200 na thoko-ini ya Kitale rikendio ciringi 11,250. Mbembe nyumu ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Gikomba rirendio ciringi 5,000, thoko-ini ya Kawangware rikendio ciringi 4,950, Olorunga rikendio ciringi 5,000 na thoko ya Kitale rikendio ciringi 4,950. Thoroko ikunia ria kilo 90 thoko ya Makutano ni ciringi 9,600, Gikomba cikendio ciringi 8,000, Kawangware cikendio ciringi 10,800 na thoko ya Kitale cikendio ciringi 13,500. Ogimbi ikunia ria kilo 90 Makutano ni ciringi 3,300, Gikomba ikunia rikendio ciringi 7,500, thoko-ini ya Kitale rikendio ciringi 11,250. Mwera ikunia ria kilo 90 Gikomba ni ciringi 11,160, Kawangware rikendio ciringi 4,370. Muhe ikunia ria kilo 90 thoko ya Makutano ni ciringi 3,600, Gikomba rikendio ciringi 6,500, Kawangware ni ciringi 6,300, Olorunga rikendio ciringi 5,000. Mucere wa pishori kilo 50 Makutano ni ciringi 8,500, Gikomba ni ciringi 8,000, Kawangware ni ciringi 8,000 na Kitale ukendio ciringi 7,500. Mucere wa Sidano Makutano ni ciringi 7,000, Gikomba ukendio ciringi 7,000, Kawangware ukendio ciringi 5,500 na Kitale ukendio ciringi 6,000. Njahi ikunia ria kilo 90 Makutano ni ciringi 9,450, Gikomba cikendio ciringi 8,000 na Kawangware cikendio ciringi 7,200. Kamande kilo 90 thoko ya Makutano ni ciringi 12,000, Gikomba gakendio ciringi 13,000, Kawangware ni ciringi 10,000 na Kitale gakendio ciringi 8,000. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini, ngikundithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.